toh, John chapter 2 laga 10 te biswas, faith thakise koise. Faith thakise. Tai khan ji kuribi, Bible koa toh hoile toh, choita diba te pani dalibi jai kena, na, ahi kena test kura wala, weather ke test kura wala ke test kuribo dibi. Tai khan eku bi hesitate, eku bi doubt kura nai, sida Jisu Krista toh dalise, jai kena serve kurise. Aru Bible koa toh hoile toh, etu test kura laga ahi kena, na, weather toh hoile toh, ketia bi enika laga grapes laga, angur laga pani toh kha nai ho, enika koise de. Amen. Eku bi doubt kura nai, eku bi hesitate kura nai. Tai khan Jisu ki koise, etu faith thaki kena, jai kena serve kurise koise de. Praise the Lord. Aji apni bi faith thaki kena, biswas thaki kena, aji Jisu laga kena surrender kuri dibi. Jisu laga kena apni laga jiban di dibi. Jisu Krista apni laga life te asuri kam kuribo de. Dangor kam kuribo. Ami khan Bible te etu duita point hoile toh tai khan kurise koise de. Etu Jisu Krista laga first miracles. Asuri kam kura toh hoile toh, tai khan toh hoile toh obedience thakise, faith thaki kena kura te Isor laga asuri kam, dangor kam toh hoile toh, etu family te, etu laga family te ahise koise. Life te ahise koise de. Apni ami laga jiban te bi, apni ami Jisu Krista laga kotha obey kuribi. Faith thakile, Isor apuni laga family te asuri kam kuribo. Aji Isor laga asuri, Isor laga wonders, miracles, healing, deliverance tu hoile toh ami khan laga majot te ase de. Amen. Aji apni ami receive kuribi. Aji apni ami receive kuribi. Apni bishi kuribole kam nai. Jisu laga